Nan rak dam cio maw? Pathian in nan tuah nan ṭuannak cio ah thluasuahnak lo pe cio hram seh. Kan sermon tete rak thlirtu nan zate parah kan lungawi ngaingai ti kha lungawi thu ka sim duh a si. Tuizan ah piantharnak thu thawn kan sim ta ceng cu sunzom vivo ka duh ih, ziang ruangah tile mi hrekkhat cu piangthar zet ih kan ruahmi khal lenglam langnak ih bang zet, sunglam ih kawlawng ziangmaw zat a um theih. Cun piangthar lem lo ding si hmang ti ih kan ruahmi khal a thupte Pathian Thlarau Thianghlim thawi zumawknak hnget neimi tla kan um ding. Mi hrekkhat in mai pianthar ni rori hman thei lo pawl cu na piangthar taktak lo si ding tiah an ti ṭheu ih, himi cu a dik thluh lo men ding tiah ka ruat. Ziangahtile misual zet pakhat kha vei le khat Thlarau Thianghlim tongthamnak a co tikih a nun thleng ni cu a hngilh lo tla si thei. Asinain leidan ih sual lem lo pawl, nuam tete a thleng awmi pawl le hnu ih Thlarau Thianghlim Pathian thawi zumawknak hnget a neimi pawl dinhmun cu tahṭhim a theih lo ding ih, cuih ruangah ziang si khale hi Baibal Pathian thu in simmi hmang ihsi in ziangvek ha mi piangthar nun ih ummi timi kha ih tuizan ah kan rak tah aw ding ih, kan rak zoh aw ding ih, Pathian thu hmangin kan zaten thazaang la dingah ka lo sawm duh a si. Piangthar pawl nun ih ummi cu pakhatnak ah anmah ten thei awknak an nei. Minung hi kan bum thei lomi cu Pathian kan bum thei lo, kan thinlung kan bum thei lo. John kuat khatnak bung 5 cang 10nak ah ziang a ti ti si len, Pathian fate taktak cun amah a theihpitu a nei a ti. Kanmah in thei awknak hi a fiang ngaingai. Ṭhimnak bangah mi in keimah kha na piangthar lo si tiin in ra ti hai sehla, ka rak hnihsuak men ding, a hrangah thla ka camsak maw sawn men ding. Ziangahtile keimah ah ka fiang tuk. Keimah ah Pathian Thlarau Thianghlim a um zia le Pathian thawi kan pehzom awknak a hnget zia le ka fiang zia kha ka fiang tuk zo cu vek ciah a si. Hi cun lehlam zong kan sim a si len, kan theih cing le theih cing lo khal ih sual kan tuah caan ah, Pathian duh lo zong kan tuah caan ah, theihtertu Thlarau Thianghlim in warning in pe, warning in pekmi ah kan tuah bet a si le kan nun tiangin a tuar phah, kan taksa tiangin a tuar phah. Cumi kan neihmi kha piantharmi pawl ih nun umzia a si. Piangthar ka si kan ti aw ih kanmah ah thei awknak kan neihmi ah Pathian Thlarau Thianghlim ih warning, thil sual kan tuah caan ih warningnak a um lo a si le cu kan kaa lawng a thar ta a si thei. Cumi cu kan theih ding, kan piangthar a si hmanah Pathian duh lo zong kan tuah caan khal ih phuhrun awknak zianghman nei lo kan si ahcun kan tisa zet tinak a si. Cumi cu mi piangthar pawl nundan a langsuahnak cu anmah ten an fiang tuk, kan fiang tuk, kan theih, kan thei tuk rori si timi kha ka sim duh. A pahnihnak ziang a si ti si len sual sirnak an nei. Maw? Khrih John kuat khatnak bung 3 cang 6 cang 9nak ah zokhal Khrih ih um ringringtu cun sual a tuah vivo lo ti. Zokhal sual tuah pe vivo tu cu Khrih ah a rak hmu dah lo ih a theih khal a thei fawn lo a ti. Cang 9nak ah ziangtin ha a ti ti si len, Pathian fa hrinmi pawl cun sual a tuah pe vivo lo. Ziangahtile Pathian ih ci anmah sung ih um ruangah sual a tuah pe vivo thei lo. Kan pianthar veten sualnak hi sual ihsin kan hlo lo. Maw? Sual tuah duhnak kan nei ringring, thisa ih kan um sung cu. Asinain cuih sualnak cu tuah lo ih hrial theinak Pathian Thlarau Thianghlim in pek a si. Maw? Pathian Thlarau Thianghlim bomnak hmangin sual kha tuah thei ringring kan si nain tuah lo thei in Thlarau Thianghlim in in bawm. Cumi cu kan theih ding a thupi ngaingai cun, sual sirnak zate pohpoh tla hi piantharnak a si lo. A ṭha lo a si timi kan thei ih kan bansan veten piangthar ah kan ruat aw lawk mai. Zu in mi pa in, kuak fawp mi pa, kuva mi pa, mi bum hmang mi pa in a tuahmi a ṭha lo a si ti a bansan vete khan mi piangthar a si lo. A taksa siatsuahtu minung tampi ta taksa siatsuahtu men maw? Kan bansan men kha piantharnak a si cuang lo. Sual sirnak diktak timi cu kan sual sirnak san theih. Kan sual sirnak san theih hnuah a dik lomi tlansan ih, maw, Peter in, "Nan tuahmi hi a dik lo, nan thahmi Bawipa Jesuh Khrih a si," ti a theih veten an tuahmi dik lo, a dik lo kha an thei aw. An theih vete cun an dik lonak pawl hmuahhmuah tlansan ih a dikmi thlun ding khan a kawh hmuh a si. Cucu piantharnak nun diktak ih langsuahmi a si. Cuih ruangah sual rim men, sual thei awk men, mitthli tlak men, a dik lo a si ti theih men kha vek kha piantharnak a si lo timi kha kan theih ding a thupi ngaingai. Leilung tlunmi pawl hmanh ih an taksa siatsuahtu a ṭha lomi cu an tuah duh lo pi kha vek men kha piantharnak ih tahnak ding a tlak lo. Kan sual sirnak san thei ih lamzin dik, lamzin thar thlengmi sawn kha a sim duhmi a si timi kha hitawk an kan theih dingah thupi ngaingai. A pathumnak ziang a si ti si len thleng awknak nun an nei. Piangthar ka si kan ti aw ih kan nun hlun tuahmi ih kan buaipi, kan nuam awk ringring lai a si ahcun kan thar dan ruah ding a ṭul ngaingai. Ṭhimnak bangah ka pianthar hlanah love song duhmi ngaingai ka si. Ka pianthar pekte hnu tiang hmanah ziangmaw zat love song hi ka sak rero lai. Asinain Thlarau Thianghlim hruainak vek ih ke ka kar vivo tikah cun a hlan ih ka nom ngaingai mi pawl kha nuamter lotu ka sungah a um zo. Cumi cu ka theih lo sungah Pathian in thlarau lamah step level tharah i rak hruainak si. Cumi nun cu kan neih ding a ṭul. Voi le khat ahcun naute a suak pek vete cun ziangtin a feh thei ding? Naute a suak pek vete cu ziangtin a dingin a tlan thei ding? Asinain kan pianthar veten cuih kan pianthar ṭheh hnuah nun thleng awknak kha kanmah ah thleng awk duhnak kha a um. In umtertu a um kan ti ke. Umtertu in in nor duhnak kha kan duh, naupa in tahṭhimnak an sim ṭheumi kha maw? Kha cia kha a si. Cumi cu thleng awknak hi um tengteng a si. A hlan ih tisa duhnak kha tlansan hmaisa ih thlarau lam thil kha hawl ih tisa le leilung tlun thil ih nuam aw zetmi kha Pathian thu ih vun nom awknak a duh. Maw, cucu piangthar pawl nun langdawtnak si. Piangthar ka si kan ti, pastor khal siseh, evangelist khal sisehla, Pathian thu ih nom awknak rel duh lo, leilung tlun thu si le cu cilpet hman a phun le phun ih rel ding um ti tla hi ruah ding a tam ngaingai. Aw, cumi cu thleng awknak nun piangthar diktak cun a sungah um tengteng, a tum, a te, tiin si. Kan thleng awknak vek kha mi va tah thluh theih a si lo. Asinain kanmah ah a tum in maw, a te in maw, Jesuh in tahṭhim bang zo bangin sualnak malte ngaidammi le sualnak tampi ngaidammi cu an lungawi zat a bang lo a sim bangin a te le tum cu thleng ding a um hrimhrim. A palinak ziang a si ti sile nun lungawinak an nei. Sam 4 cang 7 cang 8nak le Habakuk bung 3 cang 17nak kan hmuh kha a mawi tuk. Ka thinlung ah lungawinak na ret. An thlairawl le sabit zu an neih tam caan ih an lungawinak hnak ih tam in in ret sak a ti. Habakuk cun, maw, sabit in ra an rawh lo ih, olip in ra an suah lo ih, ran inn ah ran ding um lo kha sehla, Bawipa ah ka lung a awi ding. Piangthar diktak nun langsuah dan cu lungawinak an nei. Cuih lungawinak an neihmi cu leilung tlun thil ah a si loin Bawipa ah an lung a awi sawn. Leilung tlun thil thleng aw dual do men, leilung thil sinpi caan ih hallelujah ring ngaingai, leilung tlun thil vun sinpi lo veten kawhhran sungah khal lang ih lang duh nawn lo, mi vuivai ding le phunciar lawnglawng hawl ringring um kha piangthar nun ih langsuah dan a si lo. Aw, u le nau le nu a sau zo. Piangthar nun ih langsuah dan cu pakhatnak ah anmah tein thei awknak an nei. Pahnihnak ziang si, sual sirnak an nei. A pathumnak ziang si, thleng awknak nun an nei. A palinak ziang si, nun lungawinak an nei. Cumi cu na nei zo maw? Na nei hrih lo a si le thinlung takin Pathian Thlarau Thianghlim cangvaihnak au aw, dil aw, thlacam aw, Bawipa in a tlai hlanah in hngak lai si. Pathian remti si le kan sunzom vivo sal ding nan zate parah thar in thluasuahnak lo pe cio hram seh. Amen.